Oj, gross. Isa, du vill ha här. Jag ser nu ett äpple. Det är helt opa. Till mig är lova. Ja, just det, men nu ska jag inte säga till mig att äta. Men sådana det hittar sig tia. Ma ei tea. Sa ei tea, mis see on, jah. Super. See on nii ilus. Mis on ta? Te olete nii suured tööd inimesed. Ma ei tea, mida öelda. Aitäh, kodutunne. Aitäh, kodutunne. Palun, palun. Kodutunne Kanal 2 täna kell 20. Kohe pärast reporterit.